Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơbông News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah djŏp anih anŏk. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ƀing ih suaih pral mơ̆n, ƀiădah anŭn hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Hăng hloh hloh kâo či nao ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mơ̆ng klăm lơ 24 blan 6 thŭn 2022 ră anai kâo kiăng ră ruai tơlơi plĕ hră anăp čar Kur, hlơi pô djă akŏ laih anŭn git gai čar Kur pơ anăp tih anai dơ̆ng. Anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn abih bang bruă laih anŭn ta hmâo hmư̆, laih anŭn tơlơi plĕ hră, laih anŭn kiăng djru pơđĭ khua pô anai pơ adih, ƀiădah anŭn čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih ih hmâo ƀuh laih anŭn Prime Minister Hun Sen ñu hmâo djă akŏ laih anŭn wai lăng čar Kur hmâo rơbeh 30 thŭn laih met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai kiaŏ tui hăng tơlơi anŭn, ƀiădah anŭn hăng tơlơi mă bruă kơ kơnuk kơna, ƀiădah anŭn gah tơpul Hun Sen, wơ̆t hăng gah tơpul Yuan jing sa. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh laih anŭn tơlơi mă bruă kơ ƀing ñu mơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, laih wơ̆t hăng đảng cộng sản gah Việt Nam, wơ̆t hăng gah čar Kur, ka ƀu thâo pơplih met wa ayŏng adơi. Tơdah kiaŏ tui hơdră laih anŭn tơlơi phiăn kơnuk kơna, ƀiădah anŭn tơlơi phiăn quốc tế, samơ̆ abih bang bruă sa nhiệm kỳ, ƀiădah anŭn mơ̆ng 4 thŭn. Kơplah 4 thŭn anŭn jing ñu hăng duah tơlơi hơdip đa ană mơnuih, ƀiădah ană plơi hmâo tơlơi hơdip tơm tư̆ tơm kơnar. Tơdah hăng bầu cử, ƀiădah anŭn plĕ hră Jrai ta pia. Hrup anŭn mơ̆n tơdah ñu đĭ dơ̆ng ñu či mă bruă tŏ tui pơ anăp dơ̆ng. Samơ̆ dơ̆ng biă mă ƀiădah anŭn tui ta ƀuh hăng čar Mi, čar gum prŏng wai lăng đơ đam lŏn čar. Ƀiădah anŭn dua nhiệm kỳ, laih anŭn čar kwar kơ ñu, laih anŭn brơi nghỉ hưu. Laih hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn abih bang bruă ră anai ta ƀuh, laih anŭn čar Cộng sản Việt Nam ăt hrup hăng čar Thủ tướng Hun Sen ră anai čar Kur hrup anŭn mơ̆n. Abih bang bruă ta hmâo ƀuh kơ abih bang bruă ră anai hăng tơlơi plĕ hră kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta kiăng rơđah bruă dơ̆ng. Čơdơ̆ng mơ̆ng blan 5 laih truh kơ lơ 5 blan 6 thŭn 2022, ƀing cử tri gah čar Kur, laih anŭn ƀing ană plơi ană ƀôn sang wơ̆t hăng gah tơpul lăm mă bruă lăm xã lăm tỉnh lăm plơi pla, ƀiădah anŭn kiăng bầu cử glaĭ hăng tơlơi pô hlơi djă akŏ laih anŭn tal rơma ră anai dơ̆ng. Tui laih anŭn mơ̆ng kơ bruă, laih anŭn mơ̆ng mông rơwal, plĕ hră mơ̆ng hmâo hrơi rơgao, laih anŭn ƀơi Phnom Penh. Anŭn kiaŏ tui tơlơi phiăn čar Kur jing ñu tŭ ư, laih kơ abih bang, laih ƀu hmâo tơlơi pơčuih, ƀu hmâo tơlơi pơkoh, laih ƀu hmâo tơlơi pơtaih met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi phiăn mơak hiam. Anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng pơ anih Ủy ban Nhân dân Campuchia, NEC, 23 năm 2 ƀơi anih bầu cử, laih plĕ hră, laih kơ abih bang bruă, laih anŭn kiăng thâo krăn ruah khua phrâo, kiăng đĭ ai tui mă bruă kơ ană ƀôn sang, kiăng ba ană čar Kur, laih anŭn kiăng đĭ hăng tơlơi pui ƀơ̆ng, kiăng kơjăp lŏn čar. Anŭn mơ̆n kơplah mông ƀing ñu plĕ hră, mơ̆ng 7 mông truh pơ 15 mông klăm, laih anŭn lơ 5 blan 6, laih ƀiădah hmâo hă 9.200.681 hmâo cử tri, laih mơ̆ng anŭn ƀiădah anŭn 87,94%, ƀiădah ƀing mơkŏ mơnuih mơ̆ng lih, laih anŭn kiăng pioh hră, laih anŭn mă kơ bruă, laih lăm xã, lăm huyện, laih anŭn tal rơma. Tui ră, tơlơi ră pơthâo, ƀiădah anŭn hmâo 8692 hmâo cử viên, laih anŭn 2785, ƀiădah anŭn hmâo ứng viên đah bơnai, laih anŭn 17 ti, laih anŭn mơ̆ng tui mă bruă, laih anŭn tui kiăng pơđĭ tui, laih anŭn mơ̆ng lăm čar Kur, plĕ hră, laih čar pă, ƀiădah pati ƀai ƀơ̆ng ñu či đĭ nao pơ anăp. Anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng tơlơi hmâo ƀuh, laih anŭn kơ abih bang bruă, laih anŭn hmâo plĕ hră, laih anŭn 11.00622 čô hmâo grê mơ̆ng hội viên hợp đồng ƀing ñu lăm xã, lăm phường. Tŏ tui, laih anŭn 1662 mơ̆ng anih anŏk, laih anŭn gah tỉnh. Dah mơ̆ng mông hrơi, ƀiădah anŭn plĕ hră, đảng ƀing Campuchia CPP, laih anŭn jing dŏ djă akŏ, laih anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi pơhrăm, laih anŭn ñu hmâo čih pioh pơ lăm ƀing Campuchia ñu hmâo plĕ hră tui. Tui lă ră pơthâo mơ̆ng Campuchia, laih anŭn ñu lă pơthâo chủ tịch CPP, laih anŭn thủ tướng gah pơtao, laih anŭn Campuchia Samdech Techo Hun Sen, laih pia pô bơnai thủ tướng tui nao plĕ hră, yua brơi kơ gơñu pơ plơi anih prŏng, ta Kbao, laih anŭn tỉnh Khalda. Tui anŭn mơ̆n dŏ jĕ ƀiădah anŭn hăng tơlơi pơhiăp ƀing ană plơi pla, ană ƀôn sang. Naval, laih anŭn 65 thŭn, laih anŭn ñu hmâo ră pơthâo, ƀiădah anŭn ƀai ƀu plơi Kueng kơtang kơ plơi prŏng ñu Phnom Penh, laih anŭn ră pơthâo, laih anŭn ĕp sem, laih anŭn ƀiădah anŭn prăp met kiăng hmâo bruă, laih bầu cử prŏng pơ anăp tih dơ̆ng kiăng hmâo hăng tơlơi iăt kret, laih anŭn khăp tơdruă, laih anŭn kiăng wai lăng tơdruă, laih anŭn huă truh. Truh ană ƀôn sang kơ abih bang anih anŏk lăm čar Kur. Tŏ tui ñu laĭ, jing ñu tơlơi plĕ hră anai jing ñu gơmơi mơhŏk mơak, yua kơ abih bang bruă, laih anŭn hăng tơlơi truh, yua dah ƀiădah mơ̆ng hlâo tih mơi kơ ăt plĕ mơ̆n hră, yua dah hăng Sam Rainsy dua ñu Hun Sen. Samơ̆ mơ̆ng anai mơi či plĕ hră Hun Sen dua ñu ƀing pơkŏn dơ̆ng. Tal blung, mơi plĕ hră anai jing ñu plĕ hră brơi ƀing arăng mă bruă, lăm xã, lăm huyện, lăm tỉnh, ƀiădah sa hrơi tơdơi, mơi či plĕ hră pơ trung ương, wơ̆t hăng gah Phnom Penh tih. Naval ñu hmâo laĭ tui dơ̆ng. Laih anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi plĕ hră anai jing kâo hŏk mơak, hmâo kơ abih bang dŏ lăm čar Kur ră anai hăng tơlơi hiam klă. Tui ƀing pơblang, laih anŭn pơlaĭ pơthâo hăng tơlơi boh bơnga, laih anŭn tơbiă rai mơ̆ng tơlơi plĕ hră, ƀiădah anŭn hmâo ƀuh lăm gah Phnom Penh wơ̆t hăng gah tal rơma hmâo hăng tơlơi jing ñu 75.000, kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn quốc tế NAC pơlaĭ pơthâo. Hmâo 775 journalist ƀiădah amăng lăm čar, ƀiădah 39 jing nhà báo, laih anŭn hăng tơlơi ba rai hăng tơlơi phrâo hiam kơ abih bang laih tơlơi djơ̆ kơnar. Hăng ƀing mă bruă anai jing prăp met 50.000 hộp laih anŭn hăng tơlơi gai hră laih anŭn 12 triệu, laih anŭn hăng hră pơar kiăng plĕ, ƀiădah hmâo 140.000 mơnuih wai lăng laih anŭn ngă hlŭn mơnă laih anŭn prăp met brơi ia laih kơčŏk anai tih. Anŭn mơ̆n, ủy viên hội đồng ƀiădah anŭn hmâo pơ xã laih pơ huyện, laih anŭn hmâo ƀuh laih anŭn truh pơ thủ đô laih các tỉnh, laih anŭn abih bang bruă truh pơ lơ đam anih anŏk lăm čar kơ čar Kur hmâo tal pă laih anŭn hmâo hrơi laih lơ 4 blan 6 2022. Tui anŭn ƀiădah anŭn tơlơi bơnga, ƀiădah anŭn đảng CPP laih anŭn čiu ñu hmâo hăng tơlơi ƀơ̆ng laih anŭn amăng anŭn lĕ jing ñu 1.156, ƀiădah anŭn amăng xã, amăng phường, laih anŭn amăng huyện, amăng tring, prŏng prŏng, laih anŭn hmâo ƀơ̆ng, laih anŭn tŭ ư, ană plơi tŭ ư, laih anŭn kiăng wai lăng. Hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah mơ̆ng anai, ƀiădah anŭn ăt dŏ git gai kơ đảng ƀing gah čar Kur, laih anŭn than Hun Sen mơ̆n. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kơ abih bang bruă ră anai hăng tơlơi tui kơ, ƀiădah kơnuk kơna čar Kur, wơ̆t hăng čar Việt Nam, laih anŭn ñu mă tơngan hrŏm hơbĭt mă bruă, laih anŭn wơ̆t kai tai tơngan, ƀiădah anŭn hrŏm pran hrŏm jua, laih anŭn ƀiădah anŭn ñu kĕ phĭ đĭ hơtai laih abih bang bruă ñu mă sa ai sa pran sa jua. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ñu ngă tơnap kơ ƀing ană ƀôn sang djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai CPP ƀiădah anŭn gah tơpul Hun Sen ñu ăt ƀơ̆ng hăng tơlơi plĕ hră. Samơ̆ abih bang bruă ƀiădah ta dŏ čang hmang hăng tơlơi truh, ƀiădah ta dŏ čang hmang hăng kơ bruă ta ngă ră anai hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi tơnap biă mă. Samơ̆ abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah rơngiao mơ̆ng kơ Ơi Adai ta hmâo čang hmang kơ boh lĕ. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn ta hmâo hmư̆ laih anŭn kâo hmâo pơđŏk brơi kơ ƀing čar Kur ñu hmâo plĕ hră. Samơ̆ abih bang ră anai ta ka pơrơđah mơ̆n, bruă pơ anăp tih ñu kiăng rơđah hloh dơ̆ng laih anŭn rơkâo ƀing ta, laih anŭn ĕp sem, laih anŭn hơget tơlơi truh pơ anăp tih dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah ih hmâo ƀuh laih Prime Minister Hun Sen anai jing ñu mă bruă sui thŭn jŭn blan laih. Hrup anŭn mơ̆n ñu jing sa hăng Việt Nam ƀu hmâo pơkŏn met wa ayŏng adơi. Yua hăng tơlơi keh găl, tơlơi phiăn quốc tế đôč ñu dah ñu kiăng trục xuất kơ ƀing pô hlơi ñu đuaĭ čar Kur ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Hăng tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn brơi ƀing ta gir run mă bruă kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng črăn, laih anŭn ta thâo hluh, laih anŭn thâo kơnăl, laih thâo sŭ tơña, laih hrup anŭn mơ̆n ta dŏ čang hmang, ƀiădah anŭn tơlơi Hun Sen ñu hmâo lĕ, ơ met wa ayŏng adơi. Pap drap đe, yua dah kơ ñu dŏ hmâo pran, yua dah kơ ñu ka ƀu ruă hlăm, yua dah ñu ka ƀu rơngiă tơlơi hơdip kơ ñu hiư̆m pă ta thâo păt glaĭ. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi mơ̆ng anai Sam Rainsy ăt arăng kiaŏ tui pơdjai gơ̆ mơ̆n, ƀiădah Kem Sokha ăt hrup anŭn mơ̆n. Yua kơ abih bang pô hlơi hơkrŭ dŏ amăng lŏn čar tơpơngư wơ̆t hăng čar Kur ăt arăng kiaŏ tui pơdjai met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai ta ƀuh laih than Hun Sen wơ̆t hăng tơngan Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Tấn Dũng, ƀiădah anŭn Phạm Minh Chính, lu biă mă met wa ayŏng adơi. Laih mă bruă sa ai sa pran ƀing ñu kiăng pơrăm prai laih tơlơi hơdip ană ƀôn sang djŏp anih anŏk. Hrup anŭn ta ƀuh kơ abih bang bruă ră anai, ƀiădah anŭn tơlơi tui kơ čar Kur wơ̆t hăng dŏ tơlơi tui kơ čar Việt Nam. Tơlơi tui čar Việt Nam wơ̆t hăng tơlơi tui dŏ čar Kur. Hrup anŭn ta ƀuh met wa ayŏng adơi. Anăm ƀing ta dŏ mĭn, anăm ƀing ta dŏ tŭ ai pran jua met wa ayŏng adơi. Kơtưn bĕ bruă kơ ƀing ta thâo khăp tơdruă, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua. Abih bang bruă anăp anăp tih ta kiăng hmâo hăng tơlơi tui kơ ƀing ta, samơ̆ hăng anăn Ơi Adai ñu pha brơi kơ ta tơlơi tui. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi đŭt nuč mơ̆ng anai brơi ƀing ta gir run, laih anŭn mă bruă lăng glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih hăng tơlơi anŭn mơ̆n ta dŏ čang hmang ră anai kơ abih bang bruă anăp anăp. Yua dah hăng tơlơi klon, ta ƀu thâo plih met wa ayŏng adơi, mông anai ta dŏ gir run, laih pơ anăp ta ƀu thâo bruă hơget ta či truh, ƀiădah bruă hơget ta či ngă dơ̆ng, laih anŭn ta krah kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak mơ̆ng tlam anai, hơwăt dơ̆ng truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, laih bơni lu kơ ƀing ih hmâo lăng.